Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, maluhod po kita para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Oratio Imperata, pamibi sa katuninongan sa kinaban, maheherakon asin maugayon na ama, di ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog na butasan na an sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpoon ng God sa asin, dayupot na maglakaw sa dalan ni tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ni dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan Martes sa ikaduhang simana ng pagkabuhay liwat. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagaran ni Han Margaret Buesa Geriba, prayer for the gift of life ni Can Armario family. Pasasalamat man ni Salvacion Iglas, prayer for birthday blessing of Evelyn sa kahagadan kan Suniga family, prayer for 74th birthday of Corazon Marbella. Pasasalamat man ni Margie B. Sanorho, prayer for the birthday of Rita Magdaraog from St. Jude family. Special na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for good result in NSPC ni Luke Xavier Monay. Special man nakahagadan ni Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Lee Tanyada, prayer to pass the exam in midwifery
ni Abelia Julie Ann V. For my husband taking PNP promotional examination on April 19, 2026 sa kahagadan ni Lenlen Briones. To pass the board exam ni Jerony C. Donya. To pass the board exam ni Mary Ann G. Enciso, ni Jessica A. Valenzuela, ni Dayan May Talagtag, ni Marla Sabrina Lee, ni Sheena C. Delmata, ni Glory May Fuentes, Abigail Milan Maanyo, Fatima A. Sanchez, Roslyn Moore, Kyla Janine P. Linay, for the fast and safe recovery of Denise Gillian, sa kagadan ni Rosing Milante, prayer for successfully passed the real estate broker exam licensure exam of Cristina A. Diaz, Candias family. Prayer to pass the midwifery board examination sa kagadan ni Rowena A. Bendicio, for midwifery board exam ni Kathleen May L. Agravante. To pass the board examination of the following: Aguirre Rosemary, Lopez Altea Marie, Cabo Tessa, Cancisio Joan Jeline, Obias Rachel, Lazareno Maria Antoinette, Gavino Maria Katrina Cariza. Special man na kahagadan ni Denard. Prayer for safe travel sa kahagadan ni Nolan and Ines. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Supardo Cantara and family, kay Eduardo kan Mendoza family, kay Carmen kan Apun family, kay William ni kan Altea Pelaze family, kay Mercy ni Dana Enchuk Morante, Lidwina kan Los Baños family, kay Nestor ni Emery Baya and family, kay Ruiza ni Emery Baya and family, kay Ray Joseph ni Emery Baya and family, para sa kalag ni Naramil Asin Gloria kan Matias family, para sa kalag ni na Concepcion Asin Francisco Sr. ni Beth and Naknak Taday, para kay Emiliana kan Manrique family, para kay Onofre Sr. kan Sipcon Shapno and family, para kay Roderick ni Janice Malate and family. Prayer for death anniversary of Celestino and Epifania, asin sa kalag ni Gregorio, dulot ni Irene Palmes. Prayer for all souls ni Salvacion Iglas, para sa kalag ni Sandor, dulot ni Margie Sanorjo.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Sangarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangnan, mapasaindo. At sin sa imong espiritu, Mga tugang nga kontants to makasalan, tangani magkanago kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala. Kaya nangangadya ko, Santa Maria, Dana na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayrak manligod sa ton, Diyos na makakaman, sin pagpatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibig kita, namibig kami, O Diyos na makakaman, gibuon mo kaming magpahayag, kan kapangyarihan, kan kagurangnan na nabuhay diwat. Tanganin kami nag-ako, kan panuga, kan mga atang, makayang magkamit, kan mga maliwanag na biyaya. Uli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay at singahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa hali sa gibukan mga apostoles. An kaayonan nin mga paratubod, sararo sa puso, asin sa isip. Daini nagsasabi na an sa diri niya, sa iya sana, kundi an gabos na rugarin, sa diri nin gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan, asin iwinara sa inda gabos ang bendisyon nin Diyos. Sa katunayan, da isindanin mga pangangaipo, ang mga may sadiring daga o harong, ipinapabakal, ang kabaklan, dinadara asin iniintrega sa mga apostoles, dangan pinagbuburo baranga sa sukul kan pangangaipo ni Nambang Saro. Si Jose, nanginarana na Bernabe kan mga apostoles, na anboot sabihon aki inin karangahan, sarong Levita na taga Chipre, may oma asin ipinabakal, ang kabakalan, dinara asin inintrega sa mga apostoles. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
An kagurangnan hade nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan hade nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan nagugubingan nin kamurawayan. An kagurangnan nagugubingan asin napapalibotan nin kapangyarihan. An kagurangnan hade nagugubingan siya nin kamurawayan. Pinapasarig niya ang kinaaban dai matatanyog. Mapusog an sa imong trono poon pa kasuanoy. Dai kanin kapinoonan kagurangnan asin daing katapusan. An kagurangnan hade nagugubingan siya nin kamurawayan. An sa imong mga pagbuot tunay na masasarigan sa gabos na panahon kagurangnan. An kabanalan maninigunggayo sa imong harong. An kagurangnan hade nagugubingan siya nin kamurawayan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi kay Nicodemo, "Dahil mo ipangalas ang sinabi ko sa imo, kay puan na mamon dagiraray, andoros minsan sain minahuyop-huyop, an sinagawsiw kayan, nadadangog mo, alaga day mo aram kung sain hali, asin kung sain maduman. Siring kayan ang nangyayari sa gabos na namundag sa Espiritu." Si Nicodemo nagapot, "Paanong mangyayari iyan?" Si Jesus nagsimbag, "Ikaw maestro sa Israel, di mo iyan nasasabotan. Totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan sa muyang naaraman. Kami nagsasabi kan sa muyang nahihiling. Asin day nindo inaako na an sa imong sa mong sinasabi. Di ka mo pinatubod kung ako nagtataram sa indo, dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paano magtubod ka mo kung ako magtaram sa indo, dapit kan mga bagay na dangit nun? Dahil ni nakakasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit, anakin ng tao. Duman sa dantad, ang halas iniitaas ni Moises, siring maan ang akin ng tao itaas, tangani ang gabos na magtubod sa iya, magkaigwanin buhay na daing kasagkoran. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na agas sa indo. Pinapadagos ang Ebanghelyo kasudma na manungod sa pagkipag-olay ni Nicodemo kay Jesus. Asin, sinasabihan ni Jesus si Nicodemo kan sa iyang maabot na pagdulot kan sa diri, duman sa krus, na sa iyang pikumpara duman sa nangyari sa lumang tipan, kung saan ang mga Israelitang na singgot kang alas sa disyerto, tinaawanin pagkakataon marahay uli sa pagiling sarong bronseng halas na itinaas sa palo. Hindi man ang kaulugan kang pagdulot ni Jesus kan sa iyang buhay, na ang taong nagbakli sa iyong makasala, nag-ako kan langit no natabang kang Diyos, makakaigwaman ni bagong buhay. Adaga na pigpapaliwanag ni Jesus ang manungod sa buhay sa Espiritu na ibang-iba, ibang-iba kumpara sa buhay digdi sa kinaban. Tan buhay sa kinaban, pigpapaagi o pigtatandaan sa paagi ng mga lay, mga padusa, asin kung bagagaro ang gabas na bagay na arama na. Iguan na rin mga classification, mga kategorya. Kadagad sa Diyos,
dakulon ang mga bagay na hindi naintindihan, malangani ang nagkakasala sa matagang tao, dapat ng gadanon, alagad na papatawad pa. Siring man ang mga pagkakamali ng tao na kung minsan kulitan na midbid ang Diyos, pag-una niya sa iyong pigigibo na sadaan na nga ni, pag-una niya tama. Kaya kung data ibubuksan ang sa itong mga mata, sinisip, sa bagay na pwedeng gibuhon kang Diyos sa tawong nawawaran ng paglaom, sa tawong aram sana sa mga maraot gibuhon, ano pa po ang pagsabi ni Kristo na kung ang mga bagay ngayon sa kinaban, dahil nanindo na araman, paano pa kaya so buhay sa langit na kamo inaapodan. Kaya ang mga taramon ni Jesus, ito yung hilingon, dakulaon na mga pundasyon o kaya pigahalian kan kadunungan na dayta makukuha sa kinaban. Halimbawa, ang grasya kan pagpatawad, siguro pwede kang maganda na dahil ka nagpatawad. Pero kung mamamatayan mo, ang magpatawad na itinao mo, bako sa nanay kang natabangan o itong sa imong na naghahagad kitawad, kundi pareho ka muna nagdudulok sa grasya kan pagkamot ng Diyos na ang sarong marka, iyo ang dalisay na pagpatawad. Tinatawan ang gabos, ning bagong pagpuon, bagong simula. Sabi baga, dahil man kitang ginigibon na perpekto, kundi may mapagkakataon na nasasala. Kaya kung dahil ka natawanin pagkakataon, ano na ang mangyari sa buhay? But in God, there is always understanding, there is always mercy. Kaya kita na mga nasasala, bako mga perpektong tao, tinatawan ni urog na grasya, lalong-lalo na sa kadikluman ng buhay. Magpamibig ka mga tugang, tanganining sa kon sa indong atang, mga kamanlugod, gan Diyos amang makakaman. Ako malugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na may mibig kami, warasan na kami danay na magugma, uli kan mga misteryo Pascual, tanganing an padagos na gibo kan pagbago, sa mo maging para sa imo, sa mo danay na daylan kan kaugmahan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos,
maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas sa ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani urog na mamuraway, na iharubay sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot ng sakripisyo, huli sa iya na mumundag ang mga akin ng liwanag para sa buhay na dayong kasagporan, kaya nabubuksan ang mga atriyo kan langit no nakahadean sa mga maimbod. Hulita, tinubos mo kabing ang sa mong kagadanan, gan sa iyang kagadanan, sinang pagkabuhay liwat, sa ang gabos na bubuhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko, nag-uugmang gabos sa bilog ng kinaban, pati nga din mga langit no na Bertudes, sin mga angeles na potestades, nag-aawit ka nimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Usana sa kaitaasan. Kagurangdanin ka nagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ni mga atang nabibimik kami. Pabanala ka ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa ragaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, kung anong tinapay, sin magpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, si magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkawayaman kang kadis, sigirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kadis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan na papabuloson para sa Indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad ka mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa kukot. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdam sa iyong pagkagadaan sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magurangnan, kining tinapin buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Ang giramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganang malabas mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, giramdama sa imong pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong ginigirumdum, pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tanganin kay Ban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, sing gabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairaskan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa siyang pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman mo na yan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa raldaw, tao mo sa muya amunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo na nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot.
Namiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Sa kapanahonan. Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hara pagilingan sa mga makasaalan ko niyan pagtubod kan sa imong simbahan, sin mapagkanikuan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninawan ka kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kantanda, ning katoninongan, peace be with you. Peace. Cordero Kordero kan kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyan sa taong kagurangnan sa Yesu Kristo, initaas sa krus, tanganing ang gabos, magiling sa iya, sin makaligtas, siyang kodero kan Diyos, papara kan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang sa kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Pangatama ng kitang awak ni Kristo sa buhay, inahing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang nani nanyugan sa mga pamibi, tanganing an urog kabanal na hunglonan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, sin magwaras, nin mga kaugmahan sa kod paman, uli ki Kristo, no sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pwede kan mga intersesyon, pangadji, ni Birhen Maria, na kaligtasan sa Inudas Tadeo. Kamo sinamamal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinudot na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sing kaugmahan ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Good morning. Good morning, Father. Lakaw sa mga